Tšau, minu nimi on Karin, tere tulemast tagasi minu kanalile. Tänane video on natuke selline kiiruga tehtud video, sest et ma sain nädal alguses Luminescence Collectionsilt ühe paki ja siis ma näitan teile, mis ma sain. Ma proovisin neid riideid kiiruga ka, trennis käisin nendega, et kuidas need on, kas need meeldivad mulle või mitte. Muideks, ma sain endale mikrofoni, ma loodan, et te kuulete mind hästi, aga põhimõtteliselt see peaks ära võtma igasuguse müra, mis mu kaamera muidu peale jättis siis ümbruskonnast. Ehk siis jah. Katsetame. Aga uudised, siit ma tulen. Boom, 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 let me hear see ayo. Check, check, one, two. Igal juhul, kui sa tahad näha, mis ma arvasin uuest Luminescence Collection komplektist, siis vaata edasi. Woo! Show me how you do, tell me how you feel. Cause you say you're living fine all the time, but I know what's real. And it's all the same, tell me how you deal. Cause you've been waiting on the next thing I would say. I'm on a new Nii, asume siis kohe asja kallale. Põhimõtteliselt ma nägin seda komplekti Luminescence Collectioni omaniku looja kuskil pildi peal või videos juba, ma arvan, et jaanuarikuus äkki. Põhimõtteliselt mingi pool aastat tagasi ma olen juba teadlik, et selline komplekt tuleb. Ja kohe, kui ma seda nägin, ma olin nagu hold up. Mul on seda komplekti vaja. Ma kirjutasin talle kohe, et millal see tuleb, ma tahaks seda osta, nii äge ja nii ilus. Ja mulle tuli selle nädala alguses promopakk ja mis seal sees oli? Üllatus, üllatus, see sama komplekt, mida ma olen oodanud reaalselt pool aastat. Nagu osad teist juba teavad, Luminescence Collection on Eesti trenni riiete brand. Omanik on eestlane, riided toodetakse välismaal, aga nende eripära ongi selles, et neil on sellised omapärased riided, nad ei tooda mingid massides koguseid, et siis kui sa põhimõtteliselt käid trennis, et sul on ilus ja ainulaadne komplekt seljas, mida igal teisel ei ole. Minul on nendelt juba mitu komplekt trenni riideid ja ma olen teinud nende kohta arvustuse. Esimesed mul siis olid Laguna retuusid ja Rainforest spordirinnahoidja. Siis mulle lisandus ka Rainforest retuusid, ehk siis mul oli Rainforest komplekt. Ja kolmandana ma sain nende viimase komplekti Floriana. Ehk siis nüüd juba põhimõtteliselt mu neljas Luminescence'i komplekt on selline maamustriga. Top on roosa ja maamustriga, püksid on üleni maamustriga. Trenniriete komplekt. Põhimõtteliselt ma lihtsalt näitan, nagu miks nad mulle nii väga meeldisid. Nagu te olete ilmselt näinud, mul on mingi heleroosa dressi bluus, kus oli ees sõlm. Eelmises vlogis minu arust oli lausa seljas. Ehk siis nagu crop top, mis on eest sõlmega. Täiega minu teema, pluss mulle hullult meeldivad nagu beežid, nahatooni asjad. Ehk siis see oli nagu täiesti 100% minu maitse järgi kohe, kui ma seda nägin. Ja muidugi snakeskin mustriga retuusid, mis on nagu täiega moes praegu. Põhimõtteliselt ma juba mõtlesin, et ma peaks omal Ameerikas ostma mingi maamustriga bikiinid ja asjad. Ja siis ma saan nagu trenniriided sellised nagu say no more. Igal juhul ma sain selle pakki siis nii-öelda promopakkina, mulle lihtsalt saadati see, aga ma ei ole Luminescence'i mingi saadik, ma ei saa nende käest palka, kui mingit lepingut ei ole, ma ei pea absoluutselt mitte midagi head nende riiete kohta ütlema, nii et kindlasti see ei ole mingi ostetud arvamus, mis mul siin on, mulle lihtsalt täiega meeldisid need nagu siiralt ja ausalt. See komplekt läheb müüki esmaspäeval, 3. juunil. Kassas saate kasutada koodi Karin10. Omanik meil lihtsalt pakkus mulle, et minu jälgijatele 10% soodustuskassas, et kes tahavad, jumalais kasutage seda, minu arust nii äge, kui on mingi kood, kes tunneb mind, mu sõbrannad, alati kui ma netist midagi tellin, ma olen nagu siuke, et mingi pretty little thing, discount kood, hakkan otsima kohe, asos, discount kood, enne nagu ei taha midagi tellida, kui leiad kuskilt mingi koodi, et saaks natuke ningi alla ja kui mul on nüüd siin trenniriiete brändi lehel oma kood, aga jah, nad lähevad esmaspäeval müüki, püksid hakkavad maksma 49 €, miinus siis 10%. Shameless plug. Nagu kõik teised Luminescence retuusid ja top, top, täispikkade varrukatega, crop top 29 €. Üli hea hind, ma olin nagu täeg üllatunud, kui ma hindasi küsisin, sest tavaliselt neil on sportrinnakad 29 € ja meelsin, et nagu bluus on kindlasti siis kallim. Bluus on ka 29 €. Kaching! Räägime siis kõigepealt bluusist. Ma ei tea, kas te teate, aga minu siiani lemmik Luminescence Collection riide ese on Rainforest retuusid. Nad on nagu nii mõnusad, nii pehmed, istuvad jalastajaga hästi, nad teevad keha väga ilusaks, nad ei paisa läbi, nad ei näita higi. Ja siis ma avastasin, et aha, sellel topi varrukad on täpselt sellest samast materjalist, mis oli minu jaoks nagu ülimeel
meeldiv üllatav, sest et see top istub nii armsasti kehas ja need varrukad on nii mõnusad pehmed. Nüüd see keskmine roosa osa, ta ei ole sellest Rainforest materjalist, aga ta on nende Laguna leggingsite materjalist, mis oli mu kõige esimene retuusi paar sealt siis. Ehk siis ta on ka hästi pehme, ta ei ole niivõrd retuusi materjal, aga pigem selline natukene pehmem puuvillan, aga siiski mitte päris kodav puuvill, et ikkagi mõnus kvaliteetne. Ees on siis see üli armas sõlm, mis mulle nagu täiega meeldib, mul on nii palju trenni asju, mis on ees sõlme seotavad, ehk siis nagu täiega minu stiil, minu teema. Mulle saadeti suurus S, mis istub mulle ime hästi, ehk siis tegelikult need suurused vastuvad suurusele. Kui sa tahad nagu täiega mingi siukest kallistavat suurust, siis sa võid ühe suuruse tellida väiksema, aga minu arust minu jaoks S oli täiesti okei. Nüüd üks pisike asi, mis ma ütlen, mis võib olla natukene negatiivne kellegi jaoks, aga me oleme siin ausad, räägime kõik ära. Kui ma tegin oma Laguna retuusidest arvustuse, siis ma tegin seal ka higitesti ja me nägime, et kui ma väga palju higistasin, siis ma tekkisid retuuside peale higilaigu. Mind isiklikult see üldse ei huvita, kui ma olen trennis ja ma olen higine, nagu deal with it, mul on jumala savi, mis keegi arvab, ma olengi seal, et higistada. Aga ma tean, et paljudele tüdrukutele see võibolla tekitab muret või neil on higi vastu mingi foobia, nad ei taha, et neil oleks higiplekid või nad higistavad palju ja siis eriti lihtsasti jäävad higiplekid riietele. Siis tegelikult ma kantsin seda komplekti omal jalapäeval ja selle roosa materjali peale jäid küll higiplekid nii kaenla alla kui ka selja peale. Aga jalapäeval ma higistasin üli palju, minu arust on täiesti normaalne, kui mul on mingi Gymshark, siuksed seamless materjali, pluusid, siis isegi sinna mul aegajalt jääb mingi pisike plekk, eriti kui mul on mingi puuviljased dressipluusid, mul jääb alati plekk, et selles mõttes see ei ole midagi nagu harukordset, lihtsalt täiesti selline tavaline efekt, mis mul on, aga kui sind väga see häirib, siis võibolla see ei ole nagu parim materjal sulle. Kõik ülejäänud minu arust siiralt 100% ausalt oli selle juures nagu üli hea, üli ilus. Ma saan seda kanda ka teiste pükstega, et neutraalsetes toonides, et super. Ja nagu ma ütlesin, esmaspäev tuleb müüki ja see hakkab maksma 29 €. Järgmine asi siis olid need retuusid selles komplektis muidugi. Esiteks, need on täppi pealt. Ja kui ma ütlen täppi pealt, siis ma mõtlen täppi pealt. Samad, mis on minu eelnevad lemmikud Rainforest retuusid, lihtsalt teise mustriga. Minu jaoks on see nagu ülitäkkas, kui ma leian midagi trenniriietes või ükskõik mis riietes, mis mulle täiega istub, mulle täiega sobib, mulle täiega meeldib, teevad nagu mu figuuri nii ilusaks, rõhutavad õigeid kohti, siis ma tahangi seda nagu igas värvis, igas mustris, jumala eest, antke ainult rohkem mulle seda sama Rainforestit. Ja selle Snakeskin kollektsiooni retuusid ongi täpselt need samad. Täiega ilusaks muutsid minu arust figuuri, täiesti nagu ülimad. Need nüüd hakkavad maksma, mõtlesin 49 €, mulle saadeti suurus M. Seda nad on küll natukene muutnud, et see Rainforest mul oli S suurus. Ma vist ütlesin ka, et see on minu arust imelik, sest mina ei ole kindlasti oma alakeha piirkonnas S suurus. Kui ma olen nagu dieedil, nagu ma praegu olen, siis ma olen M. Kui ma võtan mõned kilod juurde, siis ma tegelikult olen juba L. Ja Rainforestite S läks mulle nagu imeliselt jalga, mis oli minu arust nii veider. Ja nüüd ma täheldasingi, et nad saatsid mulle M-i. Ehk siis nad on ikkagi natukene teinud oma suurusi väiksemaks. Nüüd see M istub täpselt nagu Rainforestite S. Ehk siis M vastab ikkagi suurusele. Ja minu arust on üli lahe vaadata, kuidas iga mudeliga nad nagu kuulavad inimeste tagasisidet ja siis nad lihtsalt parandavad midagi. Ehk siis ongi võibolla suurustega olnud minevikus natukene keeruline, aga nüüd nad ongi täiesti minu arust leidnud õiged suurused. Et top S vastab täiesti suurusele, retuusid M vastavad täiesti suurusele. Alguses, kui ma nad esimest korda muidu jalga panin, siis ma ehmatsin ära, sest nad natuke nagu rebenesid. Ma mõtlesin mingi... Mis see oli? Aga kui ma hakkasin otsima, et kas midagi rebenes, siis ma ei leidnud enam mitte ühtegi õmblust. Ma ei tea, mis see oli. Võibolla ongi see, et sa alguses pressid esimene kord jalga ja siis nad kuidagi kohandavad ennast sinu kehaga. Aga iga järgnev kord on neid olnud väga lihtne jalga saada. Nüüd higi nad ei näidanud absoluutselt. Nagu te nägite, siis topi pealt oli üsna selgelt ikkagi näha, et selja peal oli higilaik, kaenlal olid higilaigud ja mul oligi üsna siuke higine jalatrenn on ju. Siis tavaliselt siia nagu tagumiku ülesse tuleb ka higilaik, aga nendega ei olnud mitte midagi. Samamoodi tsellude. Ma tean, et paljudele naistele on see natukene nagu huu, et sa tahadki oma kükki lõpus võibolla oma kanni kokku tõmmata ja siis järsku on seal siuke appelsinikoor on ju, meil paljudel on, kaas arvatud minul, et kas retuusid peegeldavad seda täiega läbi. Fionad, Rainforest ja nüüd ka see Snakeskin, null. Null tsellud kumab läbi. Squat proof test, kuidas ma nüüd seda ütlen? Esiteks me tegime seda rõdul, on ju, mida Sassi ei pidanud üldse filmima. Ma lihtsalt mingi popa squat ja vaata, kas paistavad läbi, vend hakkab filmima. No okei, tore. Päikse käes proovisime midagi ei kumand läbi. Täna hommikul, kui ma seda videot filmin, oligi see jalatrenn mul ja mul olid mustad alukad. Natukene väga õrnalt ikkagi kumas läbi. Oli nagu aru saada, et on mustad alukad. Sassi nagu direct quote oli siuke, et no kräkki pole näha, aga must string on...
kaunis. Et midagi nagu õrnalt kumas, aga kindlasti ma ei ütleks, et nad ei ole squat proof. Minu arust nad pigem on, ma nagu 100% julgusega kükitasin, tegin mingi teed lihtsalt väljaasted, et üldse ei olnud nagu probleemi, aga lihtsalt võib-olla mingis valguses, kui sul on täiesti must aluspesu, siis tsipa nagu kumab läbi, aga see pole ka nagu nii, et wow, et kaugelt on näha, et pigem peab ikkagi jälgima ja vaatama siis seda. Eriti valgete retuuside kohta pole sõnu, selles mõttes minu arust väga tip-top. Ja enne kui ma selle impromptu video kokku tõmban, mul oli ka kolmas asi promopakis, mida ma elu sees, ma ütlen ausalt, poleks ise tellinud. Never. Ja kohe ma räägin, miks. Põhimõtteliselt oli siuke kropp maika luminescentsi logoga. Miks ma ei oleks seda tellinud? Sest, et ma ei kanna maikasid. Ma ei tea, kas te olete märganud, mul on alati nagu pikkade käistega asjad. Väga harva on mul maikad, sest mul on nagu need asjad. Siin. Ja ma ei ütleks, et see oleks mu ebakindlus, et mul on siin mingi siuke tilulilu, aga ma ka ei taha nagu neid kohti rõhutada. Ehk siis ma kuidagi olen alati vältinud siukseid maikasid. Kuni meil Sparta projektis telliti mingid Sparta logoga mustad maikad, ma olin muidugi mingi great, vaata, iga lõige, mis maailmas on ja meile tellitakse maikad. Aga me panime need mustad Sparta maikad selgetüdrukutega ja ma üldse ei tundnud ennast halvasti üllatavalt. Seega ma olin nagu juba natuke avanenud sellele mõttele, et ma võiks nagu maikasid hakata ostma või et nad hakkaks mulle meeldima. Siis ma sain selle topi ja ma proovisin seda. Ja kusjuures tal on nii hea lõige, et ta kuidagi katab nagu need kohad hästi ära. Ehk siis tegelikult see maika istus mega hästi seljas nagu täiesti ausalt. Hästi hea pikkusega, et kui sul ongi kõrge värvliga, et tuusid siis tegelikult üli pisike mingi sentimeeter jääb sul kõhtu näha. See on täpselt siuke vahepealne nagu tavatopil ja crop top. Mulle saadeti suurus S ja ta vastab suurusele, mis oli nagu eriti üllatav. Ma olen näinud mõnel tüdrukul seda seljas instas. Ja see on alati mulle tundunud nagu siuke mingi odav, puuvillane, tavaline mingi T-särgi materjal. Aga kohe, kui ma selle kätte sain, ma olin nii üllatunud, et see ei ole absoluutselt T-särgi materjal, vaid täiesti nagu siuke mõnus, trenni, retuusi materjal. Vaatame kohe siis juba. Nylon spandex. Te tõesti tüdrukud nagu ostavad, kannavad, ongi tegelikult seljas mugav. Täitsa üllatunud olin sellega, et ma kindlasti hakkan seda ka trennis kandma. Ma osutades selle hinda polegi vaadanud, aga minu arust oli ka 29 eurot, ehk siis ka siuke täitsa tip-top hind, ma arvan, korraliku kvaliteetse trenni maika eest. Nii, olemegi selle kiire videoga lõpuli jõudnud. Ma lihtsalt tahtsin kiiresti selle video ära teha. Enne kui need asjad välja tulevad, et kes iganes vähegi soovib, saab selle tellida, sest ma arvan, et see komplekt saab olema nende üks populaarsemaid. Sest snakeskin on nii neutraalne, ilus, põhimõtteliselt sobib kõigega, et ma arvan, et üli paljudele inimestele meeldib see. Ma olen nagu nii happy, et nad mulle selle komplekti saatsid. Ma hakkan seda nii religioosselt kandma, et uskuge mind. Aga põhimõtteliselt nad launchivad 3. juunil, esmaspäeval. Kui sa soovid osta, kasuta koodi Karin10. Sa saad 10% alla hindlust ja mõne päeva pärast tuleb jälle dieedi vlog ka, ärge muretsege. Kui sulle meeldis see video, palun mõjuta like ja subscribe ja mina näen sind juba järgmises videos. Tšau!